Hey, hast du Dreem, dee woat sikj dan mol woaren werkjlich woaren? Ekj docht lang emma, miene Dreem, huch, daut, I don't know, ekj docht, soo, dee woaren aul nich noch werkjlich woaren, wäajen daut, dee wia mie väl to too. Oba weetst waut, wan wie Gott werkjlich vetruen, dan passieren doa väl jratre Dinja, aus waut ons Kopp sikj kaun äwahaupt väastalen. Elena haft ons waut to sajen von daut. Daut sent nu dree Wäakj trigj, waut wie opp een Campamento de Jóvenes wieren. Un daut wia eent von de jratste Dreem, waut wie emma hauden, daut wie wudden een Dach kjennen opp soon Campamento sennen, aus wie jewast sent. Un ons haft daut sea scheen jegonen. Un nich bloos scheen jegonen, wie haben sea väl jelieet. Un wie wellen een bät vetalen von waut wie doa jelieet haben un waut Videos un Bilda wiesen. Jo. Por lo que hiciste en mí. Oigan, ¿les parece que si oramos por la ciudad, ya que estamos aquí, que es como un... Ekj hab jelieet, daut Gott leeft mie werkjlich. Ekj wist daut emma, daut hee mie leewen deed, oba ekj kunn daut nich aunnämen, ekj kunn daut nich werkjlich jleewen. Jo, wan ekj ieescht fein jewast wia un soo docht, nu, jo, nu haud ekj daut aula met bäta jemoakt, nu wia ekj een Stekj fein jewast. Dan, jo, dan kunn ekj aunnämen, daut Gott mie leewen deed. Oba wan ekj ieescht wada waut Fäla jemoakt, dan kunn ekj daut wada nich jleewen, dan feeld ekj mie nich jeleeft. Un dan hab ekj hia, jo, bekaunt jelieet, daut Gott leeft mie werkjlich. Gott leeft mie von gaunzem Hoaten. Un ekj kaun dän nu aunkjikjen aus een Gott von Leew, werkjlich von Leew. Ekj kunn, ah jo, oba ekj kaun daut niemols soo sajen, kunn daut ekj nu kaun, waut ekj trigj von dan sajen. Un daut jeit soo scheen, om daut to jleewen un weeten, daut Gott leeft mie opp iernst. Un nich bloos dan, wan ekj ieescht aules fein doo un kjeene Fäla mea doo. Gott leeft mie rajcht dan, wan ekj Fäla mea doo un nich aules kaun soo doonen, aus ekj wudd jleichen, rajcht dan leeft Gott mie. Un soo, fa mie es daut een groota Säajen jewast un ekj kaun doa en Jemeenschoft sennen nu met Gott, wiels ekj weet, daut hee leeft mie von gaunzem Hoaten un hee well daut gaunz Baste fa mie. Un nu weet ekj daut nich mea bloos, oba nu kaun ekj daut uk jleewen. Abrí una tumba con mi nombre, una sentencia ya dictada, que no podía escapar. No De Bibelvarsch fa dise Camp wia Openboarunk 3, Varsch 20. Kjikj, ekj sto ver de Däa un klopp aun. Wan wäa miene Stemm hieet un de Däa opmoakt, bie däm woa ekj nengonen un met am toop äten un hee met mie. Dee Varsch, dee es mie werkjlich wieetvoll, wiels Gott sajcht daut doa, woo väl wieet wie bie am sent. Hee well met ons aules toop doonen. Un daut es waut wie opp dise Camp sea väl jelieet haben, daut woo wichtich Gott daut es, daut wie een Christenläwen haben, waut doa nich bloos no een Christ lat, oba waut doa werkjlich een iernstet Läwen haft met Gott toop. Un wie haben daut doa kloa jelieet, daut wie nich kjennen soo spälen, daut wie Christen sent. De eene Sauz, dee wia, wie kjennen nich een Dach, uk nich eene Stund, uk nich eene Minut lenja soo spälen, daut wie sent Christen. Wie motten von doa aunfangen, daut werkjlich to sennen. Un de 15. Varsch, dän hab wie uk nich jehaut. Ekj weet om diene Woakjen, un daut du nich kolt un nich heet best. Ekj wudd mie wenschen, daut du kolt ooda heet wieescht. Un de 16., dee sajcht: Un wiels du lauwoam un nich kolt ooda heet best, woa ekj die ut mien Mul rutspien. Soo, wie haben werkjlich sea kloa jehieet, waut Gott von ons well un waut am wichtich es. Un de Erfoarunk, waut wie doa haben jemoakt, daut es werkjlich groota Unjascheet jewast en mien Läwen. O cuando Dios hermoso día, cuando cayeron mis cadenas. Oh, cuán glorioso día, cuando la tumba fue abierta. Y así, y nos inclinamos ante Dios. Así, es súper importante, muestra humildad y te ayuda a enfocar en lo que es la tierra para que también el cielo viene contigo, ¿no? Así te enfocas, así. Entonces, también, pues, dice que podemos adorar a Dios con danza. Así, todo, danzando. Danzamos delante de tu presencia, Señor. Da un paso al frente, haz algo diferente. Demos toda gloria a Jesús. Vamos a alabarle. Levanta tus manos. Decirte que está en el corazón de Dios. Yo te voy a hablar de lo que creo y esta historia se llama... ¿Años tenías? ¿Ya? Ah, ok. 14,000, wow, sorprendente, ¿no? Entonces, a eso voy, muchachos. Creo que la sociedad y el mundo actual nos está llenando de que podamos entender o decirlo como dijo Natalie, de forma natural, habitual, el poder tener y pasar tiempo en WhatsApp, en Facebook, en Instagram, en TikTok, y se nos hace chistoso. A mí me causa gracia que estén pasando